Evet, kıymetli müşterilerimiz, bugün size 7,5 beygir fırtına dizel çapa makinamızın otomatik devreli tanıtımını göstereceğim. Herhangi bir devreye basmana gerek yok. Sesim geliyor mu acaba? Geliyordu. Sesim gelmiyor. Bak, devreye basmadan birinci hızı baktı. Gördün mü? Bak. Güvenli. İkiye taktı. İkiye taktı. Biliyor musun? Karşıya, karşıya. Abi, süper bir makine. Otomatik devre. Bunun altın gibi. Beton yoluyor 100.000 kere maşallah. Hadi Allah hayırlı etsin müşterilerimize.